Ma'am, aha pa dong, ma'am. Asa ka mo to? Ha? Nag-pre-rides ko. Nag-pre-rides ko ba? Ma? Nag-pre-rides ko. 3 rides. Libre ba? Naglibreng sakay. Kita na. Ako complete eh. Pagpila man mo. Wala ko plate eh. Ano man? Nag-pre-rides ko. Vlogger ako. Vlogger ko ba? Ay, Oh, isulot lang ni. kayo. Oh, para sa buhok. Thank you kayo. Taga yung sticker oh. Oh, dili mo ko taga diripod. At taga hindi ka? Taga kuan, taga Cagayan. Ah, nya nagun sa makadiri. Trabaho? Nagbisita ko sa akong NQ. Ah, pero dili ka taga diri. Dili. Lumad ka taga Cagayan. Akong parents taga dire. Ay, asa ka na po yo? Cagayan. Namalimig Cagayan. Vlogger ko diri sa dana, kuan ma'am. Okay lang ko sa imong Oo. Sige, sakay. Cagayan day ka day. Asa na sakop ng Cagayan? Mindanao. Mindanao na. Cagayan, de Oro City. Asa ka, City Hall? City Hall, no? Sige. Pure mo taga Danau. Pure mo taga Danau. Asa sa Danau? Diri, Look. Aso ba? Unsa may apelido din mo, ma'am? Mga lawas, no? Daghang mga lawas diri. Shout out mga lawas family, no? Sa taga Danau. Ang sa'yo, pangalan mo, ma'am? Juan Lawas. Shout out ni Ma'am Juan Lawas, no? Sa taga Cagayan de Oro City, no? Mindanao. Nagpuyo si ma'am dito sa Cagayan de Oro City sa Mindanao. Shout out sa mga lawas family sa Mindanao o diri sa Danau City. Shout out dia mga lawas family. Diri. Sige ma'am. Bahay na lang, makalibre ka gamay. Sige. Ako tangtang be. Sige. Thank you. Sige ma'am. Ma'am, palaglag kog laban na mama. Sige, okay. Salamat kayo ma'am. So what if we rewrite stars? Say you were made to be mine. Mga shout out sa tabi. Shout out Bilin Saing. Dul, shout out ko sa Purok Upo, Dul. CG Saing. Shout out niyo da, no? Shout out Ibana Miguel. I-shout out din ko taga Taytay Danau, Ibana Miguel. Shout out Anali Inero Kawaling. Good morning, Dol. Shout out Pamkanlingo, Sabang, Danau City. Shout out Moon Tiger. Pa-shout out, Dol, San Antonio Ginsay, Danau City. Pa-shout out Rooney Bernados Mimitis. Pa-shout out di Idol Mamitis Family, Pamaslog, Danau. Shout out Leon Maton. Pa-shout out, Dol, sa Matalom Liti. So shout out, no. Shout out Lucino Bagyo. Pa-shout out pod ko, Dol, Lucino Bagyo. Shout out Abi Glunkuy, Sir Idol Busako J Moto. Pa-shout out ko ni Joy Enriquez at Luyang Carmen Cebu. Shout out Paler Imi. Pa-shout out, sir. Sumara tanos, tanang nagpa-shout out, no. Ampingo at God bless.